Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 1 7 hari bulan 2 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah menua Sarawak sehari tu tadi berjadi ke skim bantu deposit rumah HDAS ungkup orang ti meli rumah keterubah di Malaysia. Skim tu ti nyediakan deposit 10% atau ke maksimum RM10,000 dikena meli rumah keterubah di penyadi Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Nengah HDAS, Perintah Menua nyediakan agih belanja 10 juta ringgit serta dekat merik penguntung ngagai 1,200 siku orang ia ke bempu rumah ngau dekat dipejalai ke Mutiara Mortgage and Credit Sendirian Berhad. Kepala Menteri madahka inisiatif disedia ngagai raban B40 ngau M40 di Sarawak tu dikena mantu sidak ngembuan rumah kediri empu. Tambahnya mega, Perintah Gabungan Parti Sarawak seruran bebenar nyedia ke rumah ti lantang serta likun. Kelimpah hari kuliah ditangkup rakyat kelebih lagi sidak ti kurang penatai pemisi ngau raban nembiak. Selalunya problem mereka, masalah ialah mereka tidak dapat membayar wang pendahuluan iaitu deposit kerana tidak cukup simpanan. Maka dengan adanya bantuan Tu mega kena ngemudah ke ran nembiak oleh mayar pulai baru loan rumah bak timpuh ke panjai serta bayar ke murah lagi. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari mansut ke jaku tu bak pengawak berjadi skimnya di Kuching. Berbangaunya HDSA mega dekat dikerembai ngagai orang ke bempu tanah ia ke dekat angkat rumah bak tanah sudah empu lalu tanahnya patut udah diungkup upis tanah ngau survey baruh skim nangkir genturung peniau ngau skim pengentap peniau. Pemintanya tahu digagak ba upis Mutiara Mortgage and Credit Sendirian Berhad. Program bertucuk vaksin COVID-19 Nemia Miet PIC Kids Sarawak mungkur 21,686 ikut nemiak ke umur 5 nyentuk ke 12 tahun diatur berengkah di sehari itu di Miri. Hari ke diperhati Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin ngayan ke kliniknya patut diadu ngambil lantang alai bala pai indai nganti anak sidak ngambil vaksin. Ketegalnya, Datuk Seri Lee udah ngasuh upis kerja raya Pampang Miri nambah ke penyampau kerusi bak kliniknya. Kliniknya dekat meri vaksin ngagai 110 ikut nemia hari dua buah sekolah primary ianya sekolah SK St. Joseph ngau SK Riam Batu Dua. Ia maksud ke jaku tu lebuh ti merati ke gaya program bertujuk vaksin ke nembiak mit ke dijalai ke bak klinik pengerai Palan Transformasi Bandar UTC Biri ngau klinik pengerai Tudan pagi tadi. Berbangaunya klinik pengerai Tudan meri vaksin dengan nembiak hari sekolah SK Tudan berengkah hari pukul 12.30 hari nyentuk ke pukul 4 lemai. Datuk Seri Lee madah ke hari bulan ngambil vaksin yang diatur upis pengerai bagi menua Miri ngau upis pelajar Miri. Nemiak kapin register ngambil vaksin bak sekolah, tidak tahu register bak klinik pengerai maya klinik dibuka lalu dekat diberi hari bulan nur ngambil vaksin. Ia mengangarap ke bala apai indai beri kerjasama ngambil program bertujuk vaksin tu ulih dipejalai kenggau mujur serta lancar lalu tembuk dalam tempoh 6 bulan. Berbangaunya anak kemari 12,361,663 atau ke 52.8% orang besar tuai di Malaysia sudah terima tujuh booster dos COVID-19. Ditiap data bak laman web COVID Now 22,929,453 atau ke 97.9% orang besar tuai sudah nembuk ke tujuh vaksin sidak lalu 99.2% atau ke 23,238,753 ikut orang habis nadai sudah nerima siti dos vaksin. 2,791,409 atau ke 88.7% nemiak ke umur 12 nyentuk ke 17 tahun di Malaysia. Udah tembuk-nembuk ke tujuh vaksin sidak lalu 2,869,275 atau ke 91.2% habis narai dan terima siti dos vaksin. Kemarin megak 69,601 dos vaksin udah diberi dengan 16,325 dos keterubah. 759 dos kedua enggau 52,517 booster dos ngujungka penyampau vaksin ke udah diberi ba program betuchuk vaksin COVID-19 bansa nambah ngagai 63,985,709 dos. Nitihka portal GitHub Opis Menteri Pengerai, semilan kes pemati ketegal COVID-19 bisi dirikod kemari iya nya empat di Johor lalu sama siti di Melaka, Negeri Sembilan, Perak, Pulau Pinang enggau Terengganu. Orang ke bempu projek enggau kontraktor projek ngaga jalai Meritam Telahak Phase 4 dipinta ngaga jalai nya nitihka spesifikasi ke udah ditetapka. Pekara tu dipansutka Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan udah iya ke ngabas palan projek nya. Dan kita tidak mahu jalan ini tertangguh lebih lama lagi. Jadi kita telah pun meminta supaya mereka revise dia punya catch up plan itu. Walaupun saya mau cepat disiapkan, kita sudah terlewat 43 hari, tapi ianya haruslah dibuat dengan apa ni, mematuhi semua specification yang telah pun ditetapkan supaya jalan ini akan menjadi satu jalan yang bukan saja untuk kemudahan masyarakat kita dari segi perhubungan, tetapi akan membantu untuk membangunkan kawasan-kawasan di sekitar ini. Iya madah ke projeknya patut tembu kena 19 hari bulan 1 tu kemari. Tang sekeda ari jalainya bisi terkerap, ngujung ke projeknya laun tembu. Datuk Amar Awang Tengah mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ke ngabas projek jalai Meritam Telahak ngau Buang Abai di Limbang. Dulu agi hari tu, ia bisi diberi penerang pasal projeknya udah minta siti ari parit bak Sungai Kaban digaga baru laban nak nitih ke specification. Ngenang perkara ke bukai, pengangkun ngau pengeransing orang ke gawak perintah dibagi menua Limbang. Lebuh ti betapi ngau pengelekai COVID-19 udah nyadi ke pemujur semua sidak tu. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke tiap bengkah upis ngau agensi itu udah bebenar bersawup serta semampai bersedia gawak lebuh ke diguna. Datuk Amar Awang Tengah madah perkara tu boleh diperhati kari penyampau kes positif COVID-19 di Sarawak tang kelebih agi di Limbang agi boleh dijaga serta majak kurang. Berjaku bak pengerami ngintu hari pengerja pengawak perintah bagi menua Limbang, yang madah ke upis-upis perintah menua Sarawaknya cukup berguna dikena perintah menua tu berjalan ke semua polisi ngau program ia ke udah diranggur. Ia mengamadah ke diri berasai gagah hati ngau tanda basa ke diberi ngagai upis ngau agensi perintah ke pemanah inisiatif tri pejalai ke kena sidang ngerja pengawak ke rakyat. Tu yang kaum anugerah emas yang amat berhormat Kepala Menteri Sarawak ianya boleh lumur 1 bagi kategori upis residen ngau pelilih menua ke tahun 2019. Kebaru lagi upis tanah ngau survey bagi menua Limbang udah tulis ke anugerah par excellence baum antarabangsa ke-46 perkara penyaga pemanah hasil pengawak 2021 di Hyderabad, India. Datuk Amar Awang Tengah Madah ngau pemujurnya ngayan ke pengerja pengawak perintah di bagi menua adap utara Sarawaknya ulih serta bebenar berjalan ke pengawak ngau manah ngagai rakyat. Berengkah hari tahun tu hari orang induk tikas menua Sarawak 2022 udah ditetap dekat diintu kena 8 hari bulan 3 nintiang tahun. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miet Ngau Pengelantang Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah tujuh hari orang induk disambut ianya dikena ngenang serta tanda terima kasih ke pemujur Raban Orang Induk di Sarawak bermayuh bengkah pengawak kelebih lagi sidak ke udah ngangkat ke nama menua Sarawak ngau megak Malaysia. Datuk Seri Fatimah Madah udah dibertukar ari Biro Orang Induk ngagai Upis Orang Induk ngau Ruang Bilik Sarawak JWKS. Hari Orang Induk ke Serubah yang diatur bak luar menua Kuching, ia kalai menua Miri dipilihnya di Palan Alai Ngatur Pengeraminya ke tahun tu. Kelimpah harinya, setipak ngau ramai jaku Hari Orang Induk ke tahun tu, ianya Eksplorasi Tinta Wanita, Siti Bub Sarawak Women in Scholarly Writing ke dikeluar JWKS dekat di Penyadi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang diadang dekat ngau nguluk pengeraminya ke dekat diatur kena 8 hari bulan 3 tu ila. Datuk Seri Fatimah mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah nyadi chairwoman Aum Komiti Besai Hari Orang Indu 2022 di Miri pagi tadi. Pengerami itu deka ditaburka terus ba mayuh bengkah platform nyengkaum Facebook Upis tu sereta diadang digulu 350 iku orang. Berebak enggau nya, Hari Orang Indu 2022 mega deka dipasuk orang indu ari 42 bengkah pelilih menua di Sarawak ngena cara maya. Berita yang tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu, mesti mayuh ke empai betucuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betucuk dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Ingat seluruh nitih ke SOP dikena nagang pengekai COVID-19 lalu seliah ke diri ngelawak palan ke berdedat serta nak nguluk sebarang pengawal bergelumuk. Ngau tu aku Hero Ken Michael madah ke diri. Mupuk dulu.